Jotono no ma saklai jao. O video गोबां मानुको खामिया दंगो आम बागै हेडफोन कानेक्ट खाइ नायना बागै कइजाओ हेडफोन गरै फानो कक गरै जेका ब्रंगो एबा बलंगो फानो थांगै नाय मानो हामबाय हेरो प्लेन हेरो ओइ गाहामदा शिबा एकरिक बि ए हे तामै नो रक सिगां पुनो खयनाय रक सिगां कक सावै मोदां मोजांबा गरे दल रक सिंतिनि थांलायनाय बाजारो नरक आखाइलिया दा दुगमाली जम्पै बाजार बिग बाजार रगो थांनानि यां कताल बाजार क्लकमा साइमाया दा नरक तिप्राजक सिपाक बाजार हिनमानि आबनो हंके फायदि ताबुक दल रक चामा थक फुलै बाजारो थांलायसिनो 5K करके दूंगा 1 आवर का नहीं 50,000 चाहिए भाई Oro ang somoso hati chana ni sewana witongo sini bogela baka haike bogela baka no Taini ni aberma kosok bahai no 50,000 ripai tongan dana Joak adiasa resinata bazirandi tam hanungse ang saimano bazirandi nungrang belai ke samung nangjak tongo nok bara renani chanani nungnani otubara rokta tei besuk le yakung bai guri mansina hinu taun jukti hayada borok no haino KFC gana rogo mang selfie na laijak kenunubu phata rogo simita bisingole habai manjalai angkeba borok se ano nukhe lasina nangmani ulta ang se borok no nukhe lachi siwo hu jagi sima thango tei tamo norok Instagram live 56 views baino tongna chana ringlailia tei ba borok ni fainai customer rok dang bai kha hinu dol rok a nai tongnai jela rok khanadi dol rok o bori rok je furo rang samung nangnai afruke insta o live khayei dakoknai asukke phalnai asukke renai henai buji khata bugle tam hinu ni nom khangge tam nang musuk sutei pun sutei rok bai dem khangsu su angle nono face wash ate rok bai su hungele angle puitu khaya nono believe khaya angle nono nang pata biri kosorong no sutei rok chomoi rok sam rok bai se nang mkhang rok wash khaigena na ati no ma tong angle nono puitu khaya nono ang Oh my god 50K done for send कर पैसा norok buji la yakhuna thasingo bono borok khoroksa 5K renai hinchaya da 5K करके दूंगा hengke bo 50K nango hinchaya da नहीं 50,000 चाहिए भाई ए abono tabukhe borok khoroksa bono 50K rena gosika abono borang ro sidi sen khai sidi hin chawo a borok no Oh my god 50K done for send कर पैसा hengke asla bobono 50,000 rang ro ka do abono yagulo tamungkha tamno saka asla naidi Hey, nini shipak tamone asan manas nang tamu shipak suya da nini out shipak suya bo kepal suya am baginyo berama kosok bahayengbu para boso tera boso menamu itu kan hui kisan sigmo silva ke nang shiba ekrik bi osla bo tipra idol season 2 o winner ngai nai tongdi akon bobo kisa misa kok hamya bai ma kutuk sinai no bele a berama kosok bahai nana bagai se 50,000 thopok na jakangge bo rabar bagan re ni wisi amo bo tongbai di noro khaige no akon mo hai borok rok burung rang boroman hinu asuk rang boroman po shipak bisu nang kholuta tamo shipak bisu nang kholuta sipak bising ni rang nongkhoro tamni ni asipak ba ATM machine dang kha na tamo card swipe khainai password rei nongkhona ni tam hinu budol rok obri bu kobor seblabo nya mo kobor se kobono obri che tamo bo tam rok sai dongbo hengge leini khai tam rang nongkhormaya sa sari tamabo hinu amanai no phalei rang mano akok da sanang baike nongkhora aro akon dol rok ang lorok no kok singna musukmani hingke sipak bisigrong ni kherang nongkhoro leini khe tangi nongkhormaya no sipak ke phalimano leike tangi paijagya comment rok phanu khai sabai gadi ning the money abu phulong lasang no maiga nas amro da shipak for the shipak abu mane share o da pani muti no songlai borei sibisi marpuk bulasa sipak phunuk de abuk naina selero tamung bai khe no dolrok tui tamo hino tamo obore rok tam sanai ang sana mujunglia tamo saborok bai ka biang leikhono alke to mane diding shipak sai one kai ni hata hamdalas amunda rangzang shipak hi arban mani halu sia biesini tai tong mai bena namani halu sia biesini tai tong mai bena are norok se 50,000 de rena hingge phainai rok tin chalai hongge ba boiba singsinai ta tai da lus da godal fung da jak da ruwa da jak da bol jeli da jak da singnai no bele tam buji hanu norok kham suk sudu ho lengo norok bai leng sugo no norok bai afon boroni asigrang ma man lai no norok phe boroni rang nong fora se shipak bisu nang kholuta o oroni da buji kha kontei tam rok salai khuborok nailayana is spicy thangkala sa borok ni Instagram live akon kokkrei dol rok norok bo borok no thangai head rok ta reidita gundi rok semorok singhai borok rok no sakpano nanglak am bagai hindi faidi alada rok nailayana ang bo norok khaino tabuk nung hai bui hai Insta rogo buini post rok naya diba ataino
ba mosanglai suka naithoklai suka oro norok kubuino haipano tama abo tetu sijak rogo abo songkoni mathia rok kanjak okhlai chama haing khata kisa do kokgrei next ochla kheno no khumbai rokha nungkhebono tam rokha amo simino sasidi singno tei alada rok sanamu chungli angbo sage abo norok kablaiano ups khumrok se pai rjakhan ke kaijak laisina bawai sabai tamo borok kaijak laijak no biko hamjak ma shia no hamjak na phorengkha bogela bkhano puitu charikha bawgelai bkhano sekango makeup artist no se khikrok bumugo la thirgra dithani tam mendra lei haike makeup khai rakhabo norok waisa phano budrok nugya khungke ikoro no naimano je nomna borok kharei rok se kaijak laikhana ase atei nugya da sini borok khoroksa simi se manjak phayo amo bini mare agi bini chela bai no waini waitham kharjak makeup artist hanjaknai rok ongliano tam khe makeup khaiga hino amo leikhumu tam borok kaijakna da phai hayake buino sigirinani akon do next hor rogo hungke berai laiti fuborok agartala flyover rogo ikonugya da iphone rok pai rejak khabo tam ni rang bai paikna bo iphone shipa tongari faila comments rok borok busuk kaham rok man nailayana tetu sejak beri rok jotono da phalnai lei hungke borok kotoni kolok senangnai class 5 bo bori nani tongo tabuk sela thu simi taya karde nungo nai de kubuino sila lolai lila gila chijago belai abuk atuk tong di buina siguno no belai keno tabuk nungda ano oro latia ke dara ringdi tong ani lei no kusumnani damna imang nugoi tong noro instagram o singno kislang narai phunugo bohok abuk phunubre khai jilarok no sipak thokayo sipak nini ama babu no ani mung Anthor nita sade ingya khenang bai no kai rijagana Randy broi wansa rok baisi oma kebangma tongo iko nai baya tongsitu norok naina hangke video post khaiei nai baidi dolok tamo broi medam changjak khinu tetu sakarogo songkoma thiakanani nini abo dormo klaya papse klayo bele oro khebo sak sexy hot khislang kotor abo Engjagai ma tongti khana akon dolrok buini insta post nailailia khinamu chungo ang orono video viral laisiwano ang se video rok asuk phunukmalia norok no live bo jami bedek tan khlaijak mang tabugani ang sanarok se lachi siu norok no dati no malai phinai rok khnai yangkhe boro dati video ketal rok se tubui manjalia ambagai haipano try khainai ang jesek mansak abono hungke dolrok tinin bagui omsukno asuk salni yagulo video rejama ba like riwei rejabai dita jotono tei ketal channel lo manjak phainai rok khungke tei tamsa subscribe khailai dita akon malai lai phinai kubuino ketal video thangka do dolrok bye TIPRAJWK CPK BAZAR